nwng ani kok hinkhe nwng o department no jodi naikolwi thik bai khe control khaimaya, nwng twi duli maya hinkhe nwng o department no yakarwi ridi. Ani kaisa request tongnai, 31 tarikh bisingo tai 4000 moton chini student oborokni somosya no somadhan khaithun ebong minister khwnani bisingo no Delhi o thangwi o bisoi no subject no twi kok salaithun. Belai dukho nango Ranjit babu, mwtwi kok rok samani. Thano mwtwi khaimani, blame khaimani chaya, phaidi, ek songa khai, chwng somosya no somadhan khailainai. Ang daily daily no pressure ri tongo officer rokno, Delhi bo ang jogajog khai tongo. Belai hambai media rokno. Norok jotono media rok nukha na chini Tiprasa rokni bagwi. Onek borok onek kisu sao ang nugo. Tini bo Ramchandra Ghat ni bidhayok Ranjit babu onek kisu nukha ang bini sama rok. Chukya wngkhai chair yakarwi di hwnma rok ang nukha. Hoito borok bujiya phano mano. Chini je maximum 34-35 hajar ni bisingo maximum borok mankha. Jara maya kho, twmani karone maya kho bo checher kha, chere khano bo. Sudu sanai blame buni o, buni saka jotono blame khai mano. Kintu actually tangwi maya, tang karon maya, mo to cheri nai khuna. Ang niji ani o jaga gilama cherai rok phaio. Ang niji handling khaio, ang jotono khaio, ang cherai no cooperate khaio, cherai no malai no phaidi hino, YouTube ro ang besi besi khe saklaio je kuno problem kha ang bai malai di, ani officer bai malai di, tamo problem kha ang sao. Norok media ni bisingtwi, yes, nubo nukna. Hingkai miya ni salsa swkango ang ani o jaga cherai rok phaimani logi logi no borok no twlangwi ang direct office o thangkha, direct office o twlangwi ani jara officer samung khainai rok Robibar bondo sondo nangya joto no tini samung khai tongo. Ani thani equal list tongo nono phunuknai je mo khe income certificate ni list. Naidi mo phunukdi kaham khe. Yes. Mo already verification 289 ta income certificate verification khaina bagwi rohorkha. Hoito Ranjit babu saimaya na je chini ICFAI o 132 jona student bhorti wngkha. Moni bisingo se 30 jon cherairokni fake income certificate manjakha. Tabuk o cherairokno chwng tabuk 25 tarikni pore, jei matro cherairokni joto scholarship joto cherai manmani pore legal action khaijaknai o cherairokni uporo. Aphuru khai sanai, nwng tangwi chini cherairokno legal action khai hwnwi. Hamya twi khaiwi, hamya lama twi khaiwi. Wngya khe mwswk problem wngla kha omo. Hamya lama twi khaiwi chini cherairok, onek cherairok tongo poso porasona khaiya. Hotelo tongnairok, restaurant o tongnairok, porasona khaiyarok, borok se o college, university bai malaiwi borokni kagojno joma riwi. Ang bo sigla khamu. Chini bubagra Bengaluru thangwi jokhon satrorok bai bo malaikha, satrorok songothon bai borok thangwi kok salaikha, satro songothonni onek somoisano bujikha. Aphuru ano bubagra saka, bubagra saka je Bikash nwng mono mono naigra di, onek borok hotel o samung tangnairok, onek borok restaurant o samung tangnairok, onek kisu dui number khainai. Moni bisingono chwng cherwi naikha, jara original, jara student, maximum no manwi thangkha. Tabuk problem hwnkhe jani college o poriya, Aadhaar bai bank account link kwrwi, tei fake income certificate mwtwi hino kwchai tongo. Tabuk mono chwng ang niji SDM office o phone khai khaiwi income certificate verification khaiwi miyani salsa swkang bo tinjon cherairokno logi logi ang SDM no phone khaiwi verification khaiwi rimani logi logi bongni okay khai rijak kha. Wngkha hoito Ranjit babu saimaya na je ang o tribal welfare office rogo thang ada achuk. Ang moni swkang bo onek nokni bisingtwi khaiwi press meet khaikha. Norok bising theke onek kichu khaikha. Ang achugwi tongya. Chini cherairokni bagwi sapung hopung sapung kharai tongo. Bo kaisa kok sao. Je cherairok bai photo bujagwi simi no bini o department chalogwi maya hwnkhe yakari dimani. Belai dukho nango Ranjit babu. Mwtwi kokrok samani. Chini dophani bagwi jotesto ang khaprumwi tongo. Chini bororokno khainani bagwi onek wngwi tongo. Problem ni bagwi no omo kwchai tongo. O kwchamani no doti doti solve khaina bagwi no jotoni sohojogita nango. Sudu blame khaima bai wngya. Sudu blame khaima bai wngya. Aboni bagwi norokni bo sohojogita nango. Hwnkhe ang sanai, kaisa no mwtwi khaimani, blame khaimani chaya, phaidi, ek songe khai chwng somosya no somadhan khailainai. Tei jara maya kho, jara wngkono ya kho, mono mannani bebosta khairi tongo. Ang daily daily no pressure ri tongo officer rokno. Delhi bo ang jogajog khai tongo. Moni bagwi no jara fake kwrwi hwnkha khe borok manwi thanai kuno problem kwrwi. Ang bar bar saklaijak, bar bar newspaper rijak je cherairokni jara problem tongkha ang bai malaidi, office o phaidi, ani office o phaidi, ang mono tackle khai tongo, mo nai tongo. Kuno maya na kok kwrwi, kuno wngna kok kwrwi. Kintu ang sao je kaisani upor mutik blame khaimana chaya. Belai hambai.